Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziya yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolbermemizi biz hazırlêêrız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evin izmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, boba Georgiy, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi. Yazalım deyni bu afta da bir lääzımnı, önemli hem dä faydalı programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun. Büünkü kolbermemizdä laf gidecek gelecää pazar günün, iyülün 26-sının Ayozlu Evangeliyası için Matveydän, 14-üncü glava, 14-üncü sıradan 22-nci sıraya kadar, angısında açıklanêr bizim Kurtarıcımızın İisus Hristosun şaşılacek olayı, angısı beş ekmeklän hem dä iki balıklan doyurdu yakın 5000 insan. Nedän sora İisus Hristos söledi üürenicilerinä üzsünnär deyni denizdän öbür bayıra, kendisi sä kaldı yalnızlıkta dua etmää. Boba Georgiy, yakışarsa, büün okuyasınız ya da taa derindän annadasınız bu Ayozlu Evangeliyi Matveydän, angısı okunacek önümüzdä pazar günündä, iyülün 26-sında, hepsi ortodoks kliselerdä. Açan çıktı kayık içindän, İisus gördü çok insan. Canı acıdı onnara da alıştırdı hastaları. Açan avşam oldu, Onun üürenicileri yaklaştılar da dedilär Ona: "Burası çol er, vakıt artık geç oldu. Kolver insanı gitsinnär küülerä da satın alsınnar kendilerinä imää." "Diil lääzım gitsinnär, siz verin onnara imää," cuvap etti İisus. Onnar dedilär Ona: "Burada bizdä var salt beş ekmek hem iki balık." "Getirin onnarı burayı Bana," dedi İisus. Sora sımarladı insan otursun çimen üstünä, aldı beş ekmää hem iki balıı, kaldırdı bakışını gökä, üüsözledi da, kırıp ekmekleri, verdi üürenicilerinä. Üürenicilär pay ettilär insana. Hepsi idilär da doyundular. Sora topladılar imäk parçalarını 12 sepet dolu. Hepsi, kim idi, karılardan hem uşaklardan kärä, vardı 5000 adam. Saa olun, boba Georgiy, ani derindän okudunuz bu Ayozlu Evangeliyi Matveydän, ama sölesin, nicä onu dooru annamaa. Biz göreriz, nicä bizim evangelist Matvey bizä yazêr bir büük bir nışanlı Allahın kuvedini. Neredä o doyurdu 5000 adam, karıdan hem uşaktan kaarä, beş ekmeklän hem dä iki balıklan. Biz burada göreriz büük nışanlı Allahın kuvedini. Zerä insan kendi kuvedini bölä yapamayacek. Bunu sade yakışa yapsın kendisi Saabi. Nicä yazêr evangelist Matvey, bu oldu bir obstoyatelstvoda. Neredä Hristosu seslärdi çok insannar. İsap alın, nicä yazêr evangelist, 5000 can. O kadar o sayılmêêr, ne kadar var karı adam. O kadar onu pek istärmişlär seslemää. O kadar o Hristos kendi laflarınnan, kendi işlerinnän insanı o kadar meraklı lafedärmiş, gösterärmiş. Ani insan unudarmış, ani uje avşam oldu. Da ona unutmuşlar imäk, ekmek dä gösterer. Da uçeniklär kendi yaklaşêr Saabiyä, soruşlan, koler onnarı, ani ona gitsinnär yakın küülerä, da alsınnar kendinä ekmek. Zerä birindä yok imää. Bän burada esaplayêrım bir iş, ani когда insan doyunêr Allahın lafınnan, o onda ekmek imää. Bu var ölä, zerä kendisi Saabi bir başka erdä söleer, ani insan lääzım doyunsun diil sade ekmeklän, ama lääzım doyunsun Allahın lafınnan. Zerä Allahın lafı bizi pek doyurêr, bizim canımızı. Da biz burada göreriz, ani te o 5000 adam, saymadan karıları hem dä uşakları, o kadar ona doyunmuşlar, doyunarmışlar te o Allahın lafına, ani unutmuşlar ekmek imää. Da uçeniklär kendi Hristosa sımarlêêrlar, koler onnarı. No naşey yapêr burada Hristos, o dener kendi uçeniklerini. Dener. Deer onnara, diil lääzım onnarı kolermää, siz onnara verin imää. Bu cuvap bir taraftan nasıl annamêêrız, neçin Hristos bölä söleer uçeniklerinä. Onnarda yoktu ne imää, onnar ne işlärdilär, onnara ne verärdilär. Hristos bunu göstermää savaşêr, ani nezamansa öteyä dooru ona uçeniklär, onnarın uçenikleri lääzım olacek insanı doyursun Allahın lafınnan. O gösterer, ne zamet onnar yapaceklar insana. İleri dooru. İleri dooru, ne zamet onnar insana izmet edeceklär. Da apostollar, Andrey söleer, ani bizim aramızda var beş ekmecik hem dä iki balıcak. Da Hristos söleer ölä, ani getir onu biri, kaldırêr o, sımarlêêr insana otursunnar çimenä, da dua eder, o, sabaalan Hristos kaldırêr kendi başını gökä, çekeder dua etmää kendi Bobasına. Da ondan sora o çekeder daatmaa, kırmaa o, ne vardı onun elindä, vermää kendi uçeniklerinä, a onnar da verärdilär kendi te insannarına. Da ölä oldu, ani onnar esap almadılar, nicä zedelendi. Te bu kırarkan Allahın to elindän to ekmää, o bir-iki eldän geçärkän o zedelenärdi. Da bir annamardı, nicä Allah yaptı bu şaşmak nışanı. Ani hepsi doyundu, daje arttı da gösterer bizä apostol. Arttı, ani kaldı 12 sepet bundan sora. Bu pek büük nışanlı iş, nicä Hristos düşüner diil sade, ani insan doyunsun Allahın lafını, o düşüner, ani insan aaçlık ta kaybetmesin. Ani insan aaçta kalmasın. O düşüner iki türlü. Ani biz duhovno doyunalım, hem dä güdelim doyunalım. A neçin İisus Hristos, görüp o kadar çok insan, canı acıdı onnara da çeketti ilaçlamaa hastaları, baba Georgiy? Gösterer, nicä bizim Allahta büük ürek. O gösterer onun canı acıması bizä. O kendi gelmesi bu dünneyä geldi именно bu fikirlän. O geldi bu umutlan geldi. Ani Hristos, Allah Boba o kadar sever bizim dünneyi, ani verdi kendi Oolunu bizi kurtarmaa deyni. Herbir iştä, näştä yapmasa bizim Hristos Rabbimiz, o gösterer kendi sevgisini bizä. Allah bir iş tä yapmadı kendi sevgisini göstermedän. O ilktän sevgisini gösterer. Ani bunu yapêr, diil ani sän isteersin, ani o seni sever da o sana canın acıyêr. O yakışmêêr dursun, bişey yapmasın sevgisiz. Onun sevgisi onu götürer ileri yapmaa bu işleri. Sevgi hem dä sevda. Nesoy bu şaşılacek olayın ruh neeti doyurmaa deyni yakın 5000 kişiyi beş ekmeklän hem dä iki balıklan? İsteerim esaplamaa bir iş, şindi söleyecez. Balık burada, onun var simvolikası. İleriki vakıtta hristiannar bırakmardılar bolda, onnarı koolardılar. Bu din için, Hristos için. Da onnar saklanardılar türlü-türlü simvolikaların. Da hem büük baalı simvolika o balık. İhtios. O, если çevirdikän rus dilinä, herbir bukvacık söleer Hristosu, Иисус Христос, Божий Сын. Grek dilindä. Grek dilindä herbir bukvacık açêr, te bu, то есть, onunnan hristiannar savaşardılar saklamaa te o paalı adı, da onunnan göstermää kendi inanı. Zerä açık bırakmardılar inanı açıklamaa. Onnar savaşardılar te bölä işlän onu metetmää. Neçin Hristos yaptı bu nışanı? Biz söledik, ani onun vardı büük sevgisi bizä. Zerä Allah isteer göstermää, ani o hem, bunu saabi isteer göstermää, ani burada hem paalı ekmek bän kendim. Siz, biz prosto bilmeeriz, ne olacek öteyä dooru bu Evangeliyada. Bän bir şey annadacam öteyä dooru, ani annamaa deyni bu taa derindän te bu işi. Biz sora görecez, te o insannar, angısı doyundular te bu ekmeklän hem dä balıklan, onnar sora Hristosu çekecek aaramaa. Da Hristos onnara bir şey baaracek, neçinki onu aarêêrlar, ani onnarı doyurdu da sade. Ama Hristosu esaplamadılar, ani o yaptı bu işi. İnsan pek şaşêr te o işä, ama şaşmêêr, kim onu yapêr. Da Hristos isteer sölemää, ani bän burada taa paalıyım, kim ne kadar o ekmek. Bän te o ekmek, angısı buluttan indi aşaa. Ölä söleer: «Я есть хлеб жизни, который сошёл с небес». Bän o ekmek, angısı buluttan indi aşaa. Benim gödemi hem dä kanımı siz iyärsiniz, nicä ekmää, siz alacınız büük umut Allahtan. Zerä kim bendä olacek, bän olacam onda. То есть Allah bizi isteer bunu göstermää taa büük işlär. Ani bu ekmektän kaarä var taa paalı ekmek, o bän kendim. Eer sän alarsan bütün inannan, bütün üreklän beni, kendi gödenä, sän açacan büük işlär kendinä. Boba Georgiy, neçin üürenicilär nasaat ettilär kolvermää deyni insannarı, ama İisus Hristos cuvap etti: «Siz veriniz onnara imää». Neyä bu laflar üürederlär herbirimizi, bizi? Bu laflar üüreder, ani Hristos burada dener kendi uçeniklerini. O bakêr, naşey ona vereceklär. Zerä gelecek vakıt, o gidecek onnardan, ona kalacek kendi. Da o üüreder taa baştan, taa ilk baştan, ani onnar da alsınnar kendinä büük ответственность, cuvap bu işä. Cuvaplık. Ona zerä Hristos yanındaykan pek raat. Ama o nezamansa gidecek, bırakacek kendi işini onnara. Da onnar lääzım çeketmesinnär taa andından bu işä hazırlanmaa. Ama Hristos burada taa büük iş üüreder. Eer sendä varkan iki balıcaklan hem dä beş ekmecik, sän umudu kesmä. Allah onu zeedelenecek. Olêr ölä çok işlär, te insan deer, bendä yok, nasıl vereyim. Sän çeket vermää, Allah zeedelenecek. Çoyu insannar bizdä var te, nu, alışêrlar te, yok, bän yok nereyi işleerim Allaha. Bän yok nereyi yapayım kimäsä insan iilik. Nu, hertürlü. Ama sän çeket yapmaa, te o ne kadar var sendä, azarcıklan, te o azarcık Allah zeedelenecek. Bu büük bir örnek bizä, neredä bizä Hristos gösterer, sän çeket, a Allah onu zeedelenecek. Te o bizä etişmeer büünkü gündä. Zerä biz sade kendimizä umut ederiz. Ani naş bendä var, no Allah isteer göstermää, çık kendindän. Da çık bana taa bütün üreklän. Çık bana karşı umutlan. Da eer sän bana umut edärsän, sän görecän büük işlär Allahtan. Siz taman şindi cuvap ettiniz o soruşuma, angısını bän istedim sizä açıklamaa. Var mı nasıl sölemää, ani Allah bekleer herbir insandan yapsınnar deyni makar ki azıcık, olsun deyni büük hatır? Da. Taa deyni beş ekmää öncä İisus Hristos şükür etti gökteki Bobaya. Boba Georgiy, söleseniz, neçin herbir işi çekedincän yapmaa, öncä lääzım şükürlük laflarınnan danışmaa gökteki Bobaya? Biz lääzım burada alalım kendimizä örnek, nicä yaptı kendisi İisus Hristos. O kaldırdı kendi bakışını, nicä yazılı kiyatта, gökä, şükür etti, dua etti, da sora çeketti daatmaa insana te o ekmecikleri. Biz dä ölä, biz dä lääzım ölä yapalım. Açan biz isteeriz Allaha izmet etmää, izmet etmää yanaklarımıza, biz lääzım ilk sıra Allaha dua getirelim. Ani O bizim işimizi üstlesin. Da Onun hatırınnan, Onun sözünnän bizim işimiz tamannasın. Da olsun burada Allahın istediisi. Sade o zaman Allahın işi hem dä senin işin uyêr. Eer insan çekedärsä da umut edärsä kendisinä, onun işi tamannamayacek bitkiyä yakın, zerä onun kuvedi yok o kadar, yapmaa o kadar büük iş. Bizim kuvedimiz ограниченный. Yok ölä bizdä çok kuvet. Ama eer biz istärsek büük işlär yapmaa, biz lääzım her kerä Allahtan isteyelim kuvet, te bu işi tamannamaa. Sade o kadar. Halizdän te insanın fikiri, boba Georgiy, yok nicä kaplasın. Beş ekmek, iki balık, yakın 5000 can. Da taa kalsın 12 sepet. Burada genä büük şaşmak, zerä bizim fikirimiz bunu enseyämeer, sıymêêr, zerä biz naşık kendimizä, kendimdän yapmaa işlerimizi, ama biz brakmêêrız er kendimizdä, ani Allah taa kuvetli. İnsan kapalı. İnsan savaşêr kendi kuvedinä yapmaa işleri. Ona etişmeer açılmaa Allaha. Ona yapmaa umut. Te o bizä etişmeer. Bizä bu örnek gösterer taa bir taraftan, nicä lääzım Allaha açmaa umudu. Zerä eer sade kapalıysak, kendimizä umut edärsek, bizim işimiz bir kerä tamannamayacek dolu. Zerä biz yakışmêêr yapalım te büük işleri. Sade açan üreklerimizi açêrız Allaha, ama açan umut ederiz, biz Allaha brakêrız er bizimdä, er içimizdä. Açarkan er, biz açêrız ona büük işlär. Da kendisi Hristos söledi ölä vakıtlar, kim bana inanacek, kim bana umut edecek, o yapacek büük işlär. Yapacek taa zeedä, çem bän yaptım dünnedä. То есть Hristos adêr ölä, kim inanacek bana, olacek onun erindän çok işlär geçeceklär. Ama naşey lääzım? Lääzım olsun açık inan. Şindi bakalım deyni, bakın, herbir insan sabaalän, kim Allahtan var, uyansın, o lääzım şükür etsin Allaha, ani geçirdi bu geceyi, deyecez, etişti eni günä, ani görer dışarıda, deyecez, şafkı, üüleni, hep ölä lääzım şükür etmää, avşamı, herbir işä, te nicä bu Evangeliyada yazılı, baba Georgiy. Ne isteerim sölemää, ani şükür edäk Allahı herbir iş için, ya da çekedincä bir şey yapmaa, sän kendin dä duyêrsın, nasıl bu iş taa hızlı olêr. Bän bunu isteerim sölemää. Çünkü Allah ayozladêr bu işi. Methetmää Allahı lääzım her kerä. Bizä etişmeyecek bir dä yaşamak, ani Allahı methetmää, naşey o bizä yapêr, ne o iilik bizä yapêr. Kendi yaşamak, angısı bizä verili, o bizä bir büük baaşış. Biz onu kazanmadık, o yaşamayı. Biz bir şey yapmadık, ani bu yaşamaa gelmää dünneyä. Bizä Allah bu yaşamaa kendisi getirdi bir baaşışlan. Da bizä kalêr sade onu şükür etmää bu baaşışa. Diil lääzım gücenmää, diil lääzım Allaha güç getirmää, ani bendä uymêêr. Allah sana verdi yaşamak, sana verdi fikir, sana verdi saalık, sana verdi çok kolaylık. Sän lääzım onnarı açıklarsın onun yardımınnan. Beda neredä? Ani insan kapanêr. İnsan çekeder görmää kendi kendindä baş. Orada baş kendindä. Ani o kendisi kendindän yaşamak kendindä. Самодостаточный человек. Вот это pek prost laf. İnsan lääzım her kerä görsün kendi yaşamasını, ani o Allahtan yaşamak. Ani ondan bän umut ederim. Ani bän onsuz yokum. Te o zaman o can yakışêr bu yaşamakta çok işlär görsün hem annasın. Açan insan kapalı, ona Allah yakışmêêr zoruna versin nasıl. O can kalêr yalnızca. A kada insan canı açık, o görecek kendindä hem dä yanında çok büük nışanlı işlär. Da lääzım çeketmää ufak işlerdän. Bizä inan etişmeer. Kendisi Hristos söleer Evangeliyada, eer sizdä olardı inan bir tenä gibi, tenä gibi inan bana, to siz yamaçları seviştireceniz yaşamakta. No bizä o da yok. Da bizä o etişmeer. Açan var inan, var umut, var Allaha izmet, to bizä etişmeer. Baba Georgiy, saa olun, biraz derindän annadêrsınız, pek meraklı. Saklamayacez, ani büünkü günnär insannarın çoyu gelerlär karşı zorluklarlan. Bakarak bu Evangeliya yazılarına görä, sölesiniz, nicä bu olay yardımcı var nicä olsun insannara korumaa umudu hem dä inanı Allaha. Genä söleyecäm te o laflar, angısını şindi bän söledim, inanlan. İnansız Allaha yakışmêêr yaklaşmaa. Apostol Pavel yazêr: без веры Богу невозможно угодить. İnansız Allaha yakışmêêr izmet etmää. Bizdä varkan zorluk, varkan bizdä etişmeer, açan bizä etişmeer, biz diil lääzım Allaha yaklaşalım, nicä sölemää, sormaa ondan. O diil lääzım ölä Allaha отношение. Allaha lääzım inannan yaklaşmaa. Allah o личность. O isteer, ani onunnan sayılsınnar. Diil, ani geldim da aldım da gittim. Ölä yakışmêêr olsun. Allah isteer, ani tu baaşışı, angısını sana verecek, ani sän onu annarsın, kim onu sana verer, hem dä neçin sana o veriler. Hem dä unutmasın şükür etmää, ani kim sana onu verdi. Baba Georgiy, Allah biler hepsinin fikirini, hepsinin canını. Ne olêr o içindä, o annêêr herbir insanda, ne onun içindä oturêr, ne onu, deyecez, götürer ileri mi, ne onu dolaştırêr mı, ne ona vermeer izin gitsin mi ileri, bän sayêrım ölä. Allah verdi bizä bolluk. Serbestlik. Serbestliktä bizä var kolaylık ayırmaa, angı yolu isteeriz. Allah yakışır bizä zoruna sıkıştırsın kendi yolunu. O biler bizim, naşey bizdä var içimizdä. O bizä verer çok kolaylık, ani ayıralım onu, onun yolunu. No insan kendisi ayırêr. Allahın yok burada kabaatı, neçinki Allah yapêr sana hepsi usloviyalar, ani sän onu ayırasın. No bitkidä sän kendin ayırêrsın. Angı yolu alacan, hem dä ne için sän onu metedecän. Da elbetki, sän ayırdıysan diil Allahın yolunu, ama bir başka yol, da sana ii gitmärse, sän kabaatlısın sade kendin. Çoyu söleer bana, bän popaz işlärkän söleer ölä, te bana Allahtan bölä yazılmış. O güç, diil lääzım bir kerä Allaha gücetmää. Zerä ne senin olêr, orada sän kendin ili bä kabaatlısın, ili bä sän kendin ayırdın bu yolu. Da Allah sana verer çok kolaylık, ama sän kendin lääzım ayırasın, naşey sana canın senin isteer. Allahın işin ili başka iş. Nicä dooru annamaa Allahın şaşılacek işlerini? Lääzım mı beklemää şaşılacek işleri hergünkü yaşamakta? Pek islää cuvap. Pek islää cuvap. Soruş. Soruş, afedin. Çoyu bizim dä, bän ölä işiderim, ama te şindi Allah bana versa bir nışan, bän inanacam onu. Bu diil dooru. Diil lääzım aramaa nışannarı. Ona Allahı pek siirä kimi ona Allaha götürer bu islää işä. Zerä te biz alacez taa bir şık ilerisini, te kim gördü, hem dä gördü te bu Allahın nışanını, ona da ondan sora inanmadılar. Neçinki zerä bu örnek onnara olmadı büük fayda. Nışan insanı Allaha getirmeer. O şaştırêr insanı. Ama insan kendi lääzım kendisi diişilsin. Nışan seni diiştirmeyecek nikogda. O seni sade şaştıracek seni. Ama kendin lääzım savaşasın Allahı kabletmää. Allah nışannan sana girmeyecek içinä, girmeyecek sana. Allah gösterecek sana. Ama lääzım sän kendin kabledäsin onu. Baba Georgiy, ölä var bir meraklı soruşum, isteerim bu programada cuvap edäsiniz ona da. Ondan sora, nicä İisus Hristos doyurdu yakın 5000 insan beş ekmeklän hem dä iki balıklan, birdän yollandırdı onnarı üssünnär deyni denizin öbür bayırına. Sanki neçin Kurtarıcı brakmadı onnarı bulunsunnar bu şaşılacek erdä? Neçinki insanda olacek büük soblazn. Bundan, naşey gördülär, onnar istedilär. Öbür evangelist İoan yazêr ölä, hem bu nışanda, ani onnar istedilär Hristosu bundan sora yapmaa padişah. İnsan gördü, bak ne yapêr bu İisus. O bizim padişahımız. Da onu istedilär yapmaa ţar, padişah. Padişah. A Hristos bunun için gelmedi. Da Hristos pek istärdi az yapmaa nışan. O taa pek isteer yapmaa nışan içindä insanın. Diil dışında yapmaa nışan. O isteer içindä olsun nışan. A kada insan diişiler içindä, o büük nışan te o zaman. A bu nışan, o gösterer, o yakışa götürsün insanı başka yollan. Da o şey Hristos srazu onnarı yollêêr, ani vermemää buna vakıt, ani bu olsun deyni. A nesoy bu Evangeliya olayından baş dersleri var, nasıl alsın herbir ortodoks hristianı şindän sora büün kullansın deyni kendi yaşamasında? Biz lääzım görelim, ani Hristos kuvetli, ani onun var kuvedi yapmaa büük nışannar. Ama lääzım görelim büük iş, ani Hristos savaşêr bunu göstermää taa büük işlär. Diil ani o gelmedi bu dünneyä doyurmaa ekmeklän. Eer dä o kalardı Hristos doyursun hepsini ekmeklän, o yapaceydı bu dünnedä herdä bu pekarnä. O şey gelmedi, o gelmedi dünneyä doyurmaa, kim açlıktan öler. O geldi doyurmaa, kim, doyurmaa canı, insanın canını Allahın lafınnan. Hem getirmää kurtarmak. A bu işlär sade gösterer, nicä Allah bundan kaarä bakardı başka işlerdä. Это второстепенные вещи. Baba Georgiy, hem dä programanın sonunda ne isteersiniz nasaat etmää bizim siiredicilerä, Gagauziyanın yaşayannarına hem dä musaafirlerinä bu Evangeliyanın okumasından hem dä annatmasından sora? Saygılı siiredicilär, isteerim sizä sölemää, ani te bu büünkü Evangeliyada, angısını biz te şindi açıkladık, alasız büük örnek, nicä bizim Saabimiz İisus Hristos savaşêr insana göstermää, ani o kendisi to ekmek, angısı geldi göklerdän bizä erä. Biz diil lääzım şaşalım sade te o dışınkı işlerä, angısını yapêr Hristos. Annayın dooru, ani Hristos geldi bizi kurtarmaa içimizdän. Ne var bizim içimizdä. Da o savaşêr bizä göstermää, ani te o laflar, angısı o söleer, ona lääzım bizim içimizdä getirsin büük fayda. A bu nışanlı iş gösterer, ani Hristos kuvetli yapmaa büük işlär. Te bölä paalı laflarlan isteerim başarmaa büünkü Din Ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, bizim programamız yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti Buduva evin izmetçisi Boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. İi dinnenmä günneri sizä.